Co może do Ciebie też, Daniel, jak oceniasz w ogóle sam rynek domen? Czy on już jest według Ciebie nasycony i będziemy się raczej ciekawych, że tak powiem, inwestycjach poruszać tylko na rynku wtórnym, czy być może jeszcze coś na rynku pierwotnym będzie się działo w tym kierunku? Bardzo ciężko wróżyć, co będzie, natomiast moim zdaniem jesteśmy na etapie w domenach takim, jakim byliśmy w czasach rozpoczęcia komputeryzacji, myślę DOS, tą wersja może 2.0, więc jeszcze jest bardzo dużo, myślę, przed nami. Wchodzą niedługo masy nowych rozszerzeń, nikt nie wie, jak to się zachowa. Fajne były statystyki Rafała właśnie, tak bardzo mało osób jeszcze w Polsce, firm używa internetu, czyli tak naprawdę no, potencjał wzrostu jest olbrzymi, ale są też zagrożenia, na które warto zwrócić uwagę i to, o czym zresztą będzie mówił Maciej Wicha z Agory i Adam Mazan pewnie też, na przykład o tym, że domeny mogą zniknąć z użytku, bo zastąpi się, wejdzie jakaś nowa technologia, które po prostu domeny nie będą przydatne albo nie aż tak przydatne. Więc trzeba patrzeć troszkę zawsze na dwie strony medalu i starać się znaleźć te możliwości, starać się znaleźć też te rzeczy, które mogą przeszkodzić w rozwoju tego rynku. Gdyby to był rynek, na którym byłaby pewna przyszłość i tylko rozwój, i tylko dobre rzeczy, to pewnie nie byłoby też takiej stopy zwrotu. Jest to ryzyko, jak w każdym biznesie, pewnie nacechowane jeszcze większym stopniem ryzyka niż gdzie indziej. Wiele niewiadomych, także ja jestem bardzo oczywiście pozytywnie nastawiony do przyszłości rynku domen i zobaczymy. Ten rynek się zmienia z roku na rok, zobaczymy. Ale moje bardziej pytanie może było w kierunku, czy bo rynek firm, gdzie firmy posiadają domenę, no to jest jakby naturalna część biznesu, to jest swego rodzaju jakaś wizytówka, folder nazwijmy, tak? Natomiast czy tak naprawdę osoby fizyczne potrzebują domeny, tak? Czy, no bo tak jak tutaj z Dawidem właśnie sobie rozmawiamy, tak? To jest Facebook, dzisiaj jest Facebook, jutro będzie coś innego, tak? Być może LinkedIn. I być może osoby prywatne w ogóle nie potrzebują, bo zwróć też uwagę, że sama domena dla osoby fizycznej jest trochę kłopotliwa, bo musisz poznać, co to jest hosting, musisz wybrać jakąś ofertę, musisz zbudować tę stronę. No i pytanie, czy jest jakby sens na siłę przekonywać osoby prywatne do zaistnienia na tym rynku? Oczywiście to zależy, kto co lubi. Znaczy, to jest bardzo tak naprawdę szeroki temat, ciężko przewidzieć. Ja na przykład już założyłem swojej córce 7-miesięcznej skrzynkę w swojej domenie, altonina@ryzyk.pl i można jej wysłać maila. No, ewentualnie ja przeczytam to. Ktoś może tego nie potrzebować. Zależy chyba od inwencji i właśnie indywidualnych potrzeb. Ta cena, myślę, ma znaczenie. Nie, zobaczymy, to się samo musi rozwijać. Masz rację, jest Facebook, tak przy okazji, strona Meet Domainers chociażby, znaczy całe te spotkanie Meet Domainers ma również swoją stronę na Facebooku i właśnie pod adresem facebook.com łamane przez Meet Domainers. Jest Twitter, jest Facebook, jest LinkedIn, jest jeszcze masa innych rzeczy. Trzeba wykorzystywać te rzeczy, a każda z tych aplikacji tak naprawdę stwarza możliwości. Jest tylko możliwość jednej domeny .pl.eu, .tel, cokolwiek innego. Więc coś, co jest ograniczone, stwarza możliwość inwestycji, bo kiedyś tego może zabraknąć.